ceng meih Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh dauh dauh. Yiem jienv bung baaux jiex mangc buatc ninh mbuo baaux nzung jorm hnyouv gauh oc. Liuz ih hnoi yaac daaih taux naaiv buatc mbuo gengh mienh buangv biauv nzengc gengh a'hneiv haic. Mbuo dauh dauh yietc zungv maaih hnamv bun taux mbuo nyei Ziouv Yesu. Mbuo jangx jienv mv dungx la'kuqv oc, mbuo Ziouv Tin-Hungh, mbuo nyei Zaangc Diex Ziouv Yesu, ninh bun longx haic nyei zingh nyeic mbuo, ninh bun Christmas mbuo. Mbuo yaac mv dungx la'kuqv, mbuo yaac fih hnangv nyei zuqc bun longx haic nyei zingh nyeic mbuo nyei Zaangc Diex Ziouv Yesu. Mv norm Christmas naaiv, mbuo ganh zaah mangc gaax mbuo nyei maengc, mbuo bun haaix nyungc longx jiex ninh wuov, tov mbuo mv dungx njapv bun ninh oc. Liuz naaiv ih hnoi mbuo baaux i diuh nzung hnangv oc. Liuz naaiv, dauh hnangv nor, mbuo jiez gorn baaux nzung duqv oc. Maaih diuh nzung naaiv yie mbuo ganh benx daaih, liuz maaih diuh nzung naaiv yiem wuov mbuo nyei nzung sou wuov oc. We good. Track. That's MIDI file. Could you turn on the WAV file, please? Lauh haic mv sin zinx nor, faaux jiex daaih haiz sin zinx nyei gorngv waac haiz haaix jangx wuov, zuqc haaix jangx laanh nyei gorngv fai oc haiz juangv daaih, juangv daaih oc. Zeiz nyei gengh gorngv a'hneiv haic. Yietc liuz buangh maaih nyungc wuic naaiv bueix mv njormh, a'hneiv gorx naaic duqv buangh muoz-doic oc, mangc duqv buangh mbuo nyei doic, mbuo zungv ceng Tin-Hungh nyei mienh, ceng Tin-Hungh nyei mienh oc. Ziangh muonz nyei daaih mv njormh, liuz naaiv a'ndorm daaih bun sieqv dorn ziangh ndorm nyei lutv daaih mbuo daaih njien-youh mbeix jienv mbuo daaih oc. Mbeix jienv mbuo daaih. William, can you guys come louder? Tin-Hungh se gorngv cing-nzengc nyei daaih oc. Naaiv yie mbuo ih hnyangx benx daaih nyei nzung.